Dat Wuert Brexit, iwwer dat mer haut esou vill schwätzen, gëtt benotzt ewéi e Schimpfwuert. Déi Wierder Pescht a Cholera hunn e besseren Image. Dobäi ass d'Brexit-Decisioun fundamental jo näischt anescht ewéi dem brittesche Vollek säi Wëllen. De Kolleg Bauler huet gesot, dëse Referendum hannerléisst e batteren Nogeschmaach. Ech stelle fest, Är Majoritéit, Här Bauler, huet e Problem mat Referenden. Ech hu mer och näischt aneschters virgestallt an engem Land, wou et souguer en 80, 20 Referendum vu Regierung a vun csv net respektéiert gëtt, datt do hei géif e brittesche Referendum respektéiert ginn. Wat wonnert, ass natierlech, datt de Briten hir fräi an demokratesch Decisioun, d'EU wëllen ze verloossen, esou verhöhnt an an den Dreck gezoe gëtt. Dobäi gëtt sech net gefrot, well dat géif jo heeschen, sech selwer a Fro ze stellen, firwat dat brittesch Vollek déi doten Decisioun geholl huet, firwat dat brittesch Vollek decidéiert huet, léiwer ausserhalb vun der EU ze liewen. Et war net fir eis ze beleedegen, et war och net fir sech vun Europa lasszesoen, et war näischt aneschters wéi den Ausdrock vun engem Ras-le-bol, vun enger Flemm mat der Ausriichtung, déi dës EU hëlt an d'Aart a Weis wéi dës EU gefouert gëtt. D'Briten, an net nëmmen d'Briten, hunn d'Flemm ze gesinn, datt eng gewëssen europäesch Elite probéiert d'Nationalstaaten opzeléisen. an en europäesche Föderalstaat opzeriichten, wou schlussendlech all wichteg Decisiounen zentralistesch zu Bréissel oder vu Bürokraten a vu Bürokrate geholl ginn. Wéi 2005 probéiert ginn ass, dësem Zil méi no ze kommen, duerch d'Adoptioun vun der sougenannter europäescher Verfassung, hunn zeguer hei am Land, wou mer jo alleguerten esou europhil sinn, vill Leit gemeutert, esou vill Leit wéi ni Virdrun op 3,5 Prozent an déi eng oder an déi aner Richtung, wier dëst souguer zu Lëtzebuerg ofgeleent ginn. Mir wollten deemools a mir wëllen och haut keen europäeschen Zentralstaat. Kee Mënsch ass géint Europa an eng europäesch Zesummenaarbecht, mee am Respekt vun der Souveränitéit vum jeeweilege Vollek, senge Wäerter, senger Geschicht, sengen Traditiounen. Do wou Staate kënnen zesumme méi erreeche wéi eenzel, soll zesumme geschaff ginn. Nëmme gemeinsam kann ee Resultater erzilen a wichtege Felder wéi zum Beispill dem Ëmweltschutz. Wat nëtzt et, datt dat ee Land Kläranlage baut, wann dat anert Land den Dreck an d'Baache kéiert? Zum Beispill bei der Bekämpfung vu Kriminalitéit an Terrorismus. Zum Beispill selbstverständlech beim fräie Floss vu Leit, Kapital, Servicer, Wueren. An esou engem Europa wier och Groussbritannien haut nach Member.